Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü ekonomik takvime baktığımızda ABD'de enflasyon verisi var. Bu veri önemli bir veridir. Volatilite yapacak olan bir veridir. Ve Fed'in aksiyonları için bize sinyal verecek olan bir veridir. Veriye baktığımızda çok ufak bir tık kadar düşüş bekleniyor geçen ayki veriye göre. Mesela burada yıllıkta %6 bekleniyor. Şimdi FED faiz monitörünün fiyatlamasına geldiğimizde artık 50 pips potadan çıkmış vaziyette. 25 pips %71 ve hatta %30'da hiç faiz artışı olmayacak olan diyenlerin fiyatlaması var. Şimdi bu görüntüye göre bugünkü stratejimi güncelleyeceğim. Ben bugünkü veride beklentiden bir tık aşağıda düşüş bekleyen piyasanın birazcık tersinde yer alacağım. Yani buradaki beklentiden bir tık yukarıya gelecekmiş gibi pozisyon alacağım. Yani enflasyon verisinin bugün için biraz yüksek geleceğini, ama öyle ahım şahım değil, sadece bir tık yüksek geleceğini, beklenti ve beklentiden bir tık yüksek geleceğini düşünerek pozisyon alacağım. Böyle bir şey olursa ne olur? Enstrümanlarda aşağıya bir düşüş gelir. Yani bir pik atar. Ve o düşüşte de ben alım tarafında olacağım. Stratejimi tamamen buna göre ayarlamış olacağım. Ama genel itibarla enflasyon yükselecek, TL'yi yükselecek diye değil, aksine düşüş olacak diye bir strateji izliyorum. Sadece bugüne özel enflasyonun bir tık yüksek geleceğine göre pozisyon alacağım. Bunun da sebebi son bir aydır, 1,5 aydır tüm verilerin ABD'de beklentilerden daha yüksek geldiğini gördüğüm için. Yani Mart projeksiyonundan sonraki zamanlarda enflasyon ve faiz artışlarının piyasa için olumlu geleceği yönünde ana senaryomu koruyorum. Şimdi buna göre de risk iştahımı nasıl ayarlıyorum onu göstermiş olayım. Yine burada hedef kanal kadar bir bakalım, kontrol edelim. Evet, yani hedef kanal kadar, yani %100 ve onun üstünde enstrümana göre düşüş geldiğinde ancak alım ya da satım tarafında olacağım. Şimdi bu parametreye göre de DAX'de 104.78 gelirse sell tarafında olacak. USD JP'ye 134.80 gelirse sell tarafında olacak. GBP, mesela GBP'yi de kontrol etmiş olayım. Evet, GBP'de mesela bakın %125 kanaldan daha fazla bir düşüş gerçekleşirse alım yapacağım. O da 1.2032'ye geliyor. Euro'da 1.0630 gelirse buy yapacağım. Nasdaq 11.700 gelirse buy yapacağım. S&P 500 3.799 gelirse buy yapacağım. Dow Jones 31.400 gelirse buy yapacağım. Hisse senetleri daha şu anda açık değil. AVAX 15.38 gelirse buy yapacağım. Ethereum 1594 gelirse buy yapacağım. Bitcoin 23.436 gelirse buy yapacağım.
Ons altın 1881 gelirse buy yapacağım. Gümüşte de 21.13 gelirse buy yapacağım. Şimdi de yine MetaTrader'daki CopyTrace sayfasına gelmiş olalım. Buradaki varlığımız dün 150 Euro'ya kadar inmişti dün sabah. Fakat dünkü yükselişten portföy kendini biraz yukarıya attı ve 300 Euro'ya geldi. Yani yatırdığımız kasa miktarına ulaşmış oldu. Daha önceki videoda yani dünkü değil de geçtiğimiz cuma günkü videoda bu hesabın yani patlama ihtimali de oluştu demiştik ama dünkü hareket portföye tekrar bir can kattı ve portföyde de gördüğünüz gibi herhangi bir pozisyon kalmadı. Sadece bir tek Apple'da çok ufak bir pozisyon var. Bütün pozisyonları dünkü o yükselişte kapatarak kasayı kendi seviyesine getirmiş oldu. Bu video şimdilik bu kadar olsun. Bundan sonra ekstra bir haber gelirse bu videoya ek yapacağım. Herkese kolay gelsin, iyi çalışmalar.